Nā, i a tātou e whakanui tonu ana i te wiki o te reo Māori me te marama o Mahuru Māori, tērā tētahi wāhi i te pokapū o Tāmaki Makaurau kua takahurihia hei pukapuka tā reo Māori me te whakatairanga i te ahurea Māori. Ko ngā tiriti me ngā wāhi matua kua whakarākeitia ki te reo Māori me tētahi pukapuka nui. Nā wai te pokapū i ātaahua, kua ātaahua kē atu. I haere a Mārena Mane ki te pānui ake. He rama haukura kia tūrama ai ngā rori, kia hua ai te hiranga o te reo Māori. He mea nui tēnā. I tahuri mai a iwi kē, kaua ko ngā Pākehā anake, ko ngā, ngā iwi o Aotearoa, ngā iwi e noho nei ki Aotearoa, ki te reo Māori. Ka kawea tahi e te kaiwhakarite a Ātaahua Papa me te Kaunihera o Tāmaki Makaurau ki te tauawhi tika i te reo Māori ki te wāhi motuhake arā a Tāmaki Makaurau ia te rā, ia te rā. Nōku te waimarie i whakaae mai a te Kaunihera o Tāmaki Makaurau me te Pātaka Kōrero o Tāmaki ki te whakatū i ēnei whakaaturanga, ēnei whakaari pea, ā, e whakanui ana i te reo mō Te Wiki o te Reo Māori, ā, mō Mahuru Māori hoki. Hei tāpiritanga kua hua mai ngā mahi a Peter Gossage, te kaituhi o ngā pūrākau Māori mō Māui, kua hurihia hei pukapuka nunui kia ora ai ngā whakaahua mō ngā tamariki. Tērā tētehi whakaaro o ngā kaimahi o te kaunihera. Nā rātou te whakaaro, ā, i toro atu rātou ki te whānau a Peter Gossage, ā, kia whakaae mai, āe, kia hanga i tēnā pukapuka. He mea, ka, ko tēnei pukapuka he tuatahitanga. Ana, kia whakaohongia ngā wāhi tūmatanui ki te whakapakari i ngā āhuatanga ahurea Māori. I whakaaro mai ahau ki te, ki te hanga i ētehi rama ki ngā pou kia hāngai te kōrero ki taua tāraitanga. E whai ana i te kōrero, te whakatauākī, ko te reo kia tika, ko te reo kia rere, ko te reo kia Māori. He tūnga tēnei hei whakanui i te karanga i tukuna i te marama o Mahuru, 52 tau ki muri, ki te whakarauora i te reo Māori. Mārena Mane, Te Karere.